Para los que se preguntan qué es lo que hago aquí en mi trabajo, algo no muy complicado. Déjenme les enseño. Debemos asegurarnos que esta máquina, una de las máquinas con las que trabajo, este es un edificio, one building. It uses 4 machines, usa 4 máquinas para calentar y enfriar el edificio. Cool down and heat the building. So I gotta make sure that all these fans aquí they work, que los ventiladores aquí funcionen, asegurarme que todo esto esté bien lubricado, que no haya ningún problema aquí dentro. Esto es lo que produce el calor, the one that makes the heat. Water runs through those coils. Agua corre por esos radiadores. Por estos dampers aquí. Put these dampers through here. They open when the machine is running. Se abren cuando la máquina corre. And they get air from outside. Cogen el aire de allá afuera del edificio. Aire fresco, fresh air. Returns from here. Regresa por acá. This is water coming through these pipes. Going inside the machine. Agua viene por aquí, caliente, y entra dentro de la máquina, el radiador. Por aquí es el refrigerante. This is refrigerant. This is for the summer, para el verano. This machine, this is what controls the machine. Right now it's off. I'm working on it. Apagada, porque estoy trabajando en ella. Esto es lo que controla la máquina. And these fans are the ones that throw the air through these dampers. They open inside the building. Estos ventiladores son los que tiran el aire ahí dentro del edificio. Esto solo es parte del edificio. Only one part of the building, one side of the building. This is for cooling and heating. These other machines are just for heating. Estas otras máquinas solo son para calefacción. These two, estas dos, una para un lado del edificio y la otra para el otro lado. This is some of the machines that I work with. Una de las máquinas con las que trabajo. Happy Friday. I hope that you enjoyed the tour. Espero que haya disfrutado del tour. Feliz viernes. Pausa y volvemos.